Аслӑ шкулсемпе техникумсенче йышӑну тапхӑрӗ хӗрӳ пырать. Професси пӗлӗвне тӳлевсӗр илес тесе 13 000 ытла ҫамрӑк хутсем тӑратнӑ. Пуринчен ытла яш-кӗрӗм тухтӑр, экономист, юрист, патшалӑх служащийӗн тата вӗрентекен профессине суйлать. Эпир вара пултарулӑх анине туртӑнакансем патне культура институтне ҫитсе килтӗмӗр. Сергей Гуськов тин кӑна культура училищине пӗтернӗ. Ташӑ вӗрентекенӗн ӑсталӑхне ӳстерме тӳрех института ҫул тытнӑ. Кунта кӗмелли экзамена валли вӑл хӗрпе каччӑ хутшӑнӑвӗ пирки ташӑ хатӗрленӗ. Ку енӗпе тӳлевсӗр вӗренме 10 вырӑн. Суйлав ҫирӗп, 3 тапхӑр тухмалла. Тӳресем яш-кӗрӗм музыкӑна итлеме пӗлнине, кӗлетке ҫаврӑнӑҫуллӑ пулнине пӑхаҫҫӗ. Но я считаю, что хореография, она, скорее всего... Ташӑпа ҫын мӗнлерех пулнине пӗлме пулать. Шалта мӗн пытаннине ҫиеле кӑлармалла. Хореографи вӑл ташӑ кӑна мар, ҫын сӑнарне уҫса паракан пулӑм. Вера Акимова вара тин кӑна шкул пӗтернӗ. Апла пулин те мӗн пӗчӗкрен сцена ҫинче. Хӗрача хальхи ташӑсемпе кӑсӑкланать. Танцуя здесь... Тӳресем умӗнче ташланӑ чухне эпӗ хамӑн тунине кӑтартма тӑрӑшрӑм. Уйрӑмах куҫпа пӑхса. Кун пек эпӗ хамӑн чуна уҫатӑп. Ташлама ҫав тери юрататӑп. Юнашар хутра вара режиссер пулас текенсем хӑй пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ. Михаил Хаитов Йошкар-Ола хулинчен ҫитнӗ. Хӑй шухӑшласа кӑларнӑ халаппа паллаштарать. Пур рекламӑна та шанма юрамасть тесе пӗлтерет. Каччӑна сасӑпа уҫӑмлӑн усӑ курнине, куракан умӗнче хӑйне еплерех тытма пӗлнине кура хак параҫҫӗ. Режиссерсем валли те 10 вырӑн. Халь ак режиссерскине кӗрӗшрӗн. Пӗчӗккӗ чухнех ман телевизорта сниматься тӑвас килетчӗ. Мами мана калатчӗ, ан кай, ан кай унта тесе. Но хамӑн ӗмӗтсене эп шухӑша кӗртесшӗн. И ак режиссерский хыҫҫӑн ман телевизора, ну, сниматься тӑвас килет телевизорсенче. Ку экзаменӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ ҫеҫ пулчӗ. Ҫитес вӑхӑтра вӗренме кӗрес шутлисен ушкӑнпа пӗр-пӗр сценка кӑлартмалла пулӗ. Институтра куҫӑмлӑ майпа вӗренме вара пӗтӗмпе тӳлевсӗр 50 вырӑн. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Рифат Фаткулин, Борис Андреев.